Na? Hannde ko mi honno? Min ni Aïssa Kuy. Aïssa Kuy, ok. Oh. Yette ɓiɗɗo am. Jaaraama ji. On jaaraama. Tana ala. Ko jiwŋan kuni. Hannde miɗen ari ƴettugol. Min nana mi adda jiwoyankoy. Mi heɗa mi ɗaɓɓana on dullere. O waake ɗon tanti moy, c'est bon. Mayga. Eh? May tun c'est bon, no hayti. Mayga dullere ala. Ara gasiyaare tun daroɗen mi fokkiti bébé mi ar tun ƴewtugol on addana on kadi ko ñaamton kon. Iman kula yaali mo ka lekkol ari, anndi mo waɗde examen. Ɗon miɗo yaali mo, tawi mo yi'e révision no. Jooni ɓe koy. Ittu ɗum ɗon hoore ton. Barka ne. D'accord. No hay fii. En jaɓan. Kono ñobbu pantalon on seeɗa. Ñobbu pantalon on seeɗa. Woy, ayo, nene. No hay fii. Ok. Ko ñiiri nelduɗaa ɗon? Eyyo. Min sa artu mere. Na ya waɗu boofo, mi ñaamataa boofo. On ittay boofo, ɓe wi'i on lutuɓe ɓe no ga ɓen nan mi ñaama, dem joto ton heddi ɗum. Iba. Eh, toi tu restes par là. Va comme ça. Accu mi ɗaɓɓanoya on julde. Non, chérie, c'est bon. Are joɗɗo ñaamo. On to ɓiɓɓe mon ɓe. Ay, ɓe. Jooɗe ga. Kula ba ala to men da to ya. Ɓiɗɗo mon non o Adama non? Kono Adama non, ko Adama, he, ko Adama non, he, ko non, he. Jooɗe awa, jooɗe. Mi joɗɗa ka on jotto ɗo, on to mi jotto. Jooɗe, ɓa mi ɗa wolande ma ɗa wiide. Hure ga e. Yayi kan jaati ɗo inna yo luɓan dullo no adda ɗum. No tanti mi fokkiti, accee mi jooɗo takko mon. Yo. Yo kunno ɗon. Accee mi jooɗo, oɗo min gon fokkiti. Uy. A wari yahaɗa ɗum. Eh, awa seleɓe jooɗe. He, tani julde non kadi, are joɗɗon ɗo onon kadi. Wallete ko huuwi ma, ko huuwi. Eh, o huuwi lan min, mi anndirɓe hanki. Awa gasiyaare ga tun jo. Ko min heɓi prison. Janngoɓe ma ɓe no prison, juuɗe on, e ko biro ni. Oy! Was, tani julde. Wota ko gaño ñay. Tani julde. Oh. Tani julde. Ko hakkude ñal habbela. Way jungal ngo. So soppirana la ko deux soppiranton la, si Allah. Ko ɗum go satta tun. Go, mo jagani. Mo jani. Way, waɗe ɗo ñaamete mon ngon bébé. Jooɗe ɗo. Voilà, ima. Jooɗe ɗon tan. Pootoɗa ka dullere. Jooɗe. Ima pootoɗa ka dullere. E, min mi jotto ka daɓɓu, min mi janɗa. E, mi duwaaka jooɗagol. Eyi, mi. Immo ara ɗo. On jeeje lan tan. A, mi jeejiima. In dogu bébé. Mi jeejiima seri. Ine dogu bébé. Bébé ko boobo. Bébé, c'est ton enfant. C'est ton enfant. Ça, c'est Tati Juldeuse. Adu donna oɗo. Jooɗe, jooɗe ɗon, chéri. Jooɗo, ar jooɗo. Jooɗe ɗo, mi fel, jooɗe ɗon tanti. Ar jooɗa ɓanni, no ar go ga njaata. Ay, ya jooɗoroɗa to. Tanti, jooɗe ɗon, dog chéri. Ɗum da marki la. Mo nan ne. Jiwyo, anno yambe ndiyan, nan dogu nene. O yere ndiyan sachet. A wanno yela ndiyan, dogu nene. Nya. Anda ndiyan no woodi jafe. Ndiyan no chéri. Mo hayti buy. Ñaamo ŋaaro nan. Ko en hawta yo ñaami. Elle est tellement aimable, mais malheureusement, jusqu'à présent, nous n'avons pas trouvé un partenaire qui décide enfin de l'envoyer à l'hôpital pour son traitement. Ça fait tellement pitié. Jam tun, ça fait tellement pitié. Et, mais malheureusement, nous n'avons pas eu la chance d'avoir un partenaire pour l'instant pour son traitement. Nous vous invitons à le faire, s'il vous plaît. Nous voulons vraiment, ces enfants n'ont pas les moyens. Si en toute sincérité, les enfants allaient le faire. Mais malheureusement, les enfants n'ont pas de moyens. Donc, c'est compliqué, franchement. On nokkay ɗo woni. Waɗan oɗo seeɗa. Saɗɗite kuya ɗo. Min naa mi woni waɗde de, kono woni tan minen, kono min ngaddani. Hay koye on hawtude e paykoy, koye jooni ɓay. Kono nakka waɗe. Mo ɗon ko kummi. Ko non watta tanti, waɗe ɗon jooni, ittude ma poore on. Noddano yam ɓiɓɓe ɓe ɓe. On ñaamataa nde. Ko ɗum? Tandi julde. Mi torike on no julɗo jeejirte, ɓay hiɗon anndi, hiɗon anndi ko jokkuɗon, hiɗon faami ɗon fii. O ñaamataa ɗe, billahi, anndaa o mutude ɗe. Sele ɗon bébé. Sele, accile ni sauce on non. On waɗanii ɓe sauce tanti ɗon yoni. C'est bon. Kadi, nokko yaa ɗon. Yaka non ɓe adanay no jaɓe. Ndiyan no jaɓe. Kono hatta ɓeyda non men ɗon na. Sotto. Addanii ɓe paane on jiwo, ɓe nokka ɓe ñaama ɗon. Habbe nokkon ka. E kun non no waɗi ɗuma tanti julde. Ko waɗi ɗum kon accu. Ok, donc ñaam tan. Yo non, no ye ñaam. Albarka nan. Waɗan on. Kono min ko bofo be mi watta. Watta bofo. Adde mi walla bouché. Oy. Yee, pa o jertone. Suusata. Ñaman ɗon to wona filan ne. Ñaama na. Ñande nelɗo tan waɗi ɓiɓɓe ɗin te boofe ta waɗi fof. Nan. Ago haw. Ɗum ha ñaami. Ñaami. Ha ñaami. Ñaami no ko. To da gertoɗe men ɗum tan. Nan ka he. I love you. Tanti hannde no ɓe ngartu ƴettugol mi yehi kadi. Minen jaɓi an jaatuɗi ma an. Tijji ɗon, wara mi holla ma goɗɗum. Wala way ɓiɗɗo mum. Mi naarani tawi mo ina huwa ɗum heɓuɗo ma. Tanti julde. Billahi. Muññe. Eh? Muññe. Eh, min? Ko pankan pay. Billahi. Ta mo tawi ke waɗi tawo pas yottoɗaa ko pas e pas. Awo ñaami ay filmu ɗum ma. O waari. Ñalɗoron bisaab le jinja ma hiɗa ji. Adu ji. Ko yarke o mi ala en. Ɗum ɗon no hawrani la. Ɗe mema no la reedu e ɗum itta yeeyde. Deke ɗum itta yeeyde har na ya ɗuɗɗum piiji tamaate tu e basal. Heddi ɗum. Nani julde yo. Yalla ke conci mon ɗi ɗi gani ñoweede. Haɗa lan tan. Andi ɗum hawjantaako. On n'arrive jusqu'à présent pas, en tout cas, on n'arrive pas à l'aider, hein, convenablement. Je sais pas pourquoi, mais sa situation, quand même, c'est compliqué, oui. Franchement. Une seule personne peut nous aider pour son traitement, n'est-ce pas? I love you. Tani julde, I love you. A wolay faransi, a wolay crayon, hunde na ay ɗuma na yaada. Ko woni yaalde crayon? Min ko anglais mi yaaltana crayon de. Eyo. Na reran sala nande yaalo anglais. Ay ka, oy tagato. Mami ha sen non téléphone. Na yo an. Waddu téléphone on ka? No ara tun men yiida. Kono faalo yiɗa non. Fooga. Yo ton. Fooga. Et puis, elle connaît presque tous les membres de l'ONG. C'est important. Ça va aller. L'espoir est permis avec elle. Je l'aime beaucoup. Oh, la fatigue, elle est générale, franchement. On tene nen tana wala nan julde mi yena. Wona te. E acce min kay, ɓay hande on jaɓi yaade ka. Hande min kay mi dani on ɓiɗɗo an on fii on. Hey, ko golle an nemo lakkitude mi ara ka mon goy. Ko ɗum woni on faamaali. Hande min, min kay mi addu ɓiɗɗo an on fii on, hande miɗo mari ɓiɓɓe ko jungo an janu kunni. Ka école mi yaani mo ni. Min kan no min jooni, juuyankoy ɗiɗo kadi paykun gorkun e juntos kun kun nden kun ara ɓen no kadi ara yettan. Ɓen ɗon aray non, ay ɗi ɓoji ko wogguɗon ɗo, ɓe aray ɓe ƴetta ɗi, ɓe daasa ɗi hantu. Ɗi ko iri tan. Si Hamidou daasi ɗi on piyay mo? Hamidou daasi tan. Hamidou wiya tan, mi haɓɓay tay ko bobo, mi haɓɓay mi juuɗa. Ko bobo. Non, non, non. O yonay on so waɗi ɗo e. Fiddi o jaɓata. Hande ko a modu tere men wattori quoi. Ko a modu tere. Ah, ñobba fe. Hande ko ni mi yarta ka fulawaaji. Ouais. Alhamdulillah, elle coopère bien. En tout cas, elle nous approche bien, c'est important. Ce qui nous intéresse, c'est le montant pour qu'on puisse l'envoyer à l'hôpital. Parce que ce qui est important chez nous actuellement, c'est comment collecter cet argent pour qu'on puisse l'envoyer à l'hôpital dans l'urgence. C'est très bon. On va l'envoyer et puis elle va suivre son traitement pour une période de 2 mois. Elle va retrouver sa santé, Inch'Allah. Oh mon Dieu. On jaaraama. Saɗɗelle. An julde, kono sa no yaari ka? Zaman fuɗɗete luttugol ngol lan. O fuɗɗoto luttugol ngol janngo lan no honde say. Sabu na nde yontere mon haa jontin ma. Lanna yontere on, lanna hannde ma janngo on. Golle na sikkari ɓe sondilan kene gon memata hay putte. Hay ko min an hecciyanki hay punde mema. Billahi. On va la laisser. Tani Julde, I love you. I love you, baby. Wulle ɗo moƴƴa. An ɗo yagol Conakry. An ɗo yagol Conakry. Hannde ɗum. Ɗe balɗe ɗo. Wulle ton fuu. Julɗo ɓe ngaari e goonga. Vous savez, si ces enfants avaient les moyens, les enfants n'allaient pas laisser leur maman comme ça. Donc, ensemble, conjuguons le même verbe pour assister cette maman. Je vais vous laisser autant pour moi de partir se reposer un peu. Prenez bien soin de vous. Je vous embrasse.